thâo krăl pul ih, mă, hlơi pô, Nê Rong, Nê Rong. Nê Rong dih thâo krăl, leh pul ih Phơ dih thâo pă, thâo krăl. Thâo krăl čih. Ƀiă dah kơ pul ñu dih thâo krăl ôh. Yua mơ̆. Djơ̆ drơi blŭ sat kơ ñu ôh, tơlơi ñu hrơi tơ anai, ñu pơtô tơlơi đaŏ hmâo soh. Tơlơi tơ anai ñu hrơi pha braih, hmâo soh ôh. Tơlơi tơ anai ñu hrơi ñu pơtô tơlơi brơi jing sa hmâo soh ôh. Či hmâo soh anŭn či dih. Drơi thâo krăl ôh. Anai hĭn drơi ñu, hlăm hdruôm hră ñu laĭ drơi răng. Lu pô mơnuih hrơi plư drơi. Msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam hmâo soh ôh. Yua mơ̆, ƀiă dah tơlơi hmâo soh či dih, či tơlơi či ñu ba drơi hlăm êlan hnal tuč. Ñu laĭ được công nhận hlăm tổ chức nhà thờ trong hội thánh ñu laĭ tơ̆ng ja gơ̆t ih čang mă bruă ih phải thông qua. Leh pô khua pô pơtô ƀơi anŭn. Leh anŭn ñu pia ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Ƀiă dah độc lập ñu hmâo snăn ôh. Ƀiă dah drơi ƀuh drơi phŭn kha. Drơi ih phải, drơi nghi ngờ ôh anai, drơi laĭ sĭt. Kâo tui si kâo ƀuh anŭn kâo ƀuh sĭt. Tơlơi ñu pơtô.